Naawuni zuɣu ka na dina n-di ku tooi kali ni chaŋ li shɛm bihi beni. Welcome to another episode on Film Music Tagline ka ti mali entertainment din jɛndi 5 Northern Regions and Ghana as Welcome to another episode on Film Music Tagline ka ti mali entertainment din jɛndi 5 Northern Regions and Ghana as a whole tira na Abdulbasit Kuchira Kuɣulana as always ti be niŋ gbaliŋ ti ʒi shɛli ŋɔ pala saani taa di yi nyɛ a piligu m-bɔŋɔ ka a nyari ti ti ka a dihi bell ka subscribe anytime ti dropiri content a yɛn pahila ban yɛn nyari di puuni n tiɛha ti ʒinila kpɛŋ ŋɔ ni ti zaŋ Dagbani sinii palli yɛla zaŋ n wuhi a na ka di mi nyɛla kaman Dagbani sinii ŋɔ maa di parimi yiriko ka pari gam ka chɛ Dagbani sinii kam domin din yi yili shɛli na ŋɔ maa ɛnhi ti yɛn yɛli yɛlimaŋli ti yɛn yɛli ka ti suhuyurilim kani ka ti bi zaŋ amburi ni andan n-kpɛhi ka bi zaŋ NDC NPP ti mi bi zaŋ Tamale South mini Tamale North pahi din ni. Bɛ ku tooi yɛl a ti ni ʒiya ŋɔ Dagbaŋ actor yɛltɔɣa ka a tooi teei so yuli Kalindahim.